asini roha madihamu dohot dame na siang debata amai. Dohot siang anakna Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Horas madihamu amanami inanami. Haanggi pinaribot na hinaulungan di bagasan Yesus Kristus. Selamat Advent madihamu. Moliate madiha radio di rohamuna lahomat dohoti tangiang dohot pamucion bodarina di borginon. Di bagasa kaporsiaon sai di pasu-pasu Tuhanima para saurat tarap dohot Tuhani. Bahin hasangapun di goarna nabadiai. Tatangihon mahatani Tuhani turpuk si jahaon dihita borginon. Imana tersurat di Rom bidualu ayat 22 sahat rodi ayat 25 nama dok songonon. Aitaboto do saitong do berap marhoi jala mambebe nasa natinopai. Akup ni nang hita akan naung majalo patumonaan ni todii marhoi-hoi di bagasan rohata paima-imahon haanakon asadisi marhaduaon pamatakta. Aitong dope makirim hita akan naung malua alai molo ni ida na hinirimi dak pakirimon bei dohonon ay marhua hirimon anggodung di ida mata alay molo makirim hita dina sota ida dope marbenget ni roha mahita pai mahotsa ido sahat ni turpuki martua mana tu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Tapauduk tapaseret marohata martagi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami si tutu doho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Tutu si tutu namai-maima dohami dipakirimon nami. Sai pargugui patau mahami dinamai-mai mahotsa dia kapakirimon nami. Asa margugu hami Tuhan jala totong di bagasan lasni roha yaka pakirimon dami. Moliate madiho ali Tuhan di pangaramotionmu di gulmit ningolu nami. Rasi-rasa di bagasa tikion di ramoti hodo hami Tuhan. Di lehokodo di hami hanggoluan. Saluhut nai di haporsiai rohanami. Sian asidot holong di roham dui hujalo hami. Saya totong mali Tuhan ramoti hami jala perbohali hami di perdalanan ni ngolu-ngolu nami siganupari. Tuho mahu pasatami saluhut ruas ni huriam gom-gomi pamatang dohot todina ramoti parbohali diaka parbohalo di ngoluna ali Tuhan. Totong mali Tuhan patau akar ruas ni huriam mangula akaulaon na siganupari di bagasan hahipason saya padau akaparmaran saya padau nang nasasahit saya padau nang akasakap ni sibolis petahe Tuhan alai patau mana sida mangula ulaon na di bagasan las ni roha nasiyako pasu-pasu manang akaya nakon nami ali Tuhan
Sayho made Tuhan napagudag-gudag kon pamatang na asa magodang nang dohot habis taran habisuhon na tarlumobi magodak ka porsyaon na patau na sida mangudutya ka parsikolaon na ali Tuhan nami cara debatan nami di baga sa borginon dinapea kami di podoman nami jagay mapamatang dohot tod di nami loas mahami ali Tuhan modom renges sinok si malolong nami hei hami dari marsukut di bagasan hahipason lako mangudutya ka ragam ni si ulaon nami satu homa daging dohotod di nami mangasahon Jesus Kristus Tuhan nami si sama salhud dosa nami asiroham tangihon tangiang nami amin asin rohani Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran di toti parbadia ma nama dongani jala mamasu hamu saluhutna amin shalom. Asini rohani Tuhan Sudi